Di tengah senggingan alam yang subur, ada sebuah langkah yang menceritakan sebuah perjuangan. Setiap goresan masa lalu bukan lagi luka, tapi panggung untuk melangkah lebih tinggi. Bukan tentang melupakan asal-usul, tapi membawa cahaya masa depan ke dalam harmoni alam. Karena perjalananmu adalah unik. Setiap rintangan adalah pahlawanmu. Teruslah berjalan. Dunia menanti cahayamu.